Pamiarsa, Pura Penyusunan Penegil Dharma magenah ring Desa Kubutambahan, Kabupaten Buleleng, mawali ngamargiang piodalan nyejer nem rahina, sane kadulurin antuk newasain tanggal 31 Mei sane lintang. Raris ring tanggal 3 Juni warsa 2026, umat ngamargiang puncak piodalan. Daweg galah semeng, edan puncak piodalan kadulurin antuk matur piuning olih para pangempon miwah krama panyungsung pura. Pamargi inucap wantah matetujon antuk ngrastitiang kaslametan tur antarnyane samian edan upacara sane pacang mamargi. Rahina mangkin adalah puja wali Ida Betara ring parahyangan ring penyusuan. Nah, prosesi daripada puja wali ini adalah satu, matur piuning tadi pagi yang dilaksanakan jam 8 sampai jam 10, jadi matur piuning ke enam pelinggih. Nah, prosesi yang kedua ini dijalankan jam 2, jadi mendak tirta. Manggala prawartaka piodalan I Nyoman Sucindra maosang, wusan mapiuning, raris kalanturang antuk mendak tirta Ratu Hyang ring Pura Pucak. Upacara pingit inucap, kairing sesolan pendet miwah tari baris jojor, sane pinaka sesolan wali utawi pingit, sane wantah kasolahang ring upacara khusus ring Pura Penyusunan Penegil Dharma. Nah, prosesi ini sekali lagi adalah dalam rangka nunas tirta pingit, ya, dari Ratu Hyang Pingit sane malinggih di Pura Pucak, di mana prosesinya itu adalah yang tidak boleh tidak dilaksanakan. Karena mendak tirta niki mempunyai makna memohon tirta kepada Ida Sang Hyang Widhi melalui Ida Sesuhunan ring Ratu Hyang Pingit. Selanjutnya, mohon akan tirta ini akan dipasupati dengan melalui proses pasupati. Setelah itu, tirta itu dipendak melalui tari pendet dan juga tari jojor yang menjadi ciri khas daripada Pura Penyusuan Puseh Penegil Dharma. Risampune tirta mapendak, kalanturang antuk upacara pasupati, sadurung tirta inucap kalinggihang ring penataran Ratu Agung Kertapura. Edan upacara raris kamargiang mendak tirta ring Pura Segara. Manut I Nyoman Sucendra, tirta pingit sane kanggen ring piodalan puniki nenten ngawak kambil sakewanten nglintangin tata cara sane pingit anutin tradisi tetamian leluhur sane kantun karaksa kantos mangkin. Malarapan pamargi inucap, kaaptiang kasucian pura miwah budayanyane sida katamiang tur kalestariang majeng para yowanane. Yasar Yuli, Bali TV.